Ala adong dapot ko nikmat na dilehen ni Allah, syukurilah. Maka on ma jalan kebahagiaan di ita, anso tenang, bersabar. Pala ro panyakit, anso ulang martamba panyakitmu be, sabar. Ma marpanyakit ia, inda sobar buseng, martamba ntong. Ubat ni alak na susah, sobar. Ubat ni alak na gelisah, sobar. Ubat ni alak na marsak, sobar. Aso arana adong na mambaen ko marsak. Aha na mambaen ko marsak? Bisa jadi ekonomi, bisa jadi panyakit, bisa jadi keluarga, bisa jadi adong masalah. Tu dia ita lari? Tu sabar, cari solusi dari Allah. Cari jalan keluar daripada Allah. Maka kesabaran i solusi pertama. Nah, maka sabar on ma salah satu ubat ni ate-ate. Alak na sudong sabarna, alak na sudong sabarna, inda ioban ia masalah nia atau kesulitan nia kesabaran, maka alak na on mudah mengeluh. Inda unjung tenang, busa base, payah mencari solusi, payah mencari jalan keluar. Aso harana tidak sabar, mengeluh, maka sobar ko. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nga iborati Tuhan kecuali kodar usahonta, samampunta. Maka sabar on tarbagi tolu. Pertama, sabar terhadap yang diwajibkan oleh Allah. Sabar mangkarejoon na iwajibkon ni Tuhan. Anggo inda sobar kita mangkarejoon kewajibanta i, perintah ni Allah Ta'ala, inda dapot ko i sonangna dot tagina. Inda dapot nangudai i waktu hita beribadah kenikmatanna. Harana inda sobar. Inda tagina mangkarejoonna i. Maka pertama, sabar mangkarejoon perintah ni Allah. Sabar solat. Alak na so sabar mangkarejoon solat, maka biasana alak na i nangkan mudah tergesa-gesa. Al-ajalatu minas syaiton. Na ompot-ompot i ma i takaji sian syaiton. Na palan-palan i sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. On i alak na so sabar nga dapot degesna i. Olo. Nda sobar ia na markareta i, get copat sajo ra do madabu i. Nda sobar na mangubak kantang i, ra do magugang. Jadi, nda maramal ibadah on, obanon muna pertama angkon sobar ko. Harana inda sobar ko tu sikso ni Tuhan i. Inda sabar kita manarimo sikso ni Allah. Maka pertama, sabar beribadah. Jadi, waktu mangkarejoon nai de na sulit, dung salose ro kepuasan. Aso, wa basyiris sabirin. Berbahagialah alak na sabar. Inda dong kebahagiaan anggo inda didahului dengan kesabaran. Ben sobarna do ho di Sabaan i sumanyabi. Betul do? Ben sobarna dia i na manaru aek i, na manyiram lasiak i, anso lalu mambuat lasiakna i. Sobar di dalam beribadah. Aso angkon sobar di dalam beribadah, harana maribadah on sulit. Aso sulit, inda sesuai dohot nafsu. Ngana por do bo roa ni nafsu i sumbayang ko. Ngana por roa ni ro ho mangaji tu soni. Son ma ho margulung-gulung i bagas on, i mangali ni ari malosok ko. Tapi i ma tantangan ni ibadah i. Makana ubatmu na pertama, anso deges amal ibadahmi, supaten na marzikir i adalah sabar. Sobar ko palan-palan. Sobar ko mambacana. Alak na so sobar, lewat ayat. Alak na so sobar, inda mar-Allahu Akbar kabira. Alak na so sobar maramal ibadah, attahiyatul tonga-tonga pe lewat ko nia. Sunat do i nia. Nga sobar ia ntong. Harana na susahan na maribadah i di alak na marpanyakit. Maka yang pertama, sabar mangkarejoon perintah ni Allah. Bo pe nga marhasil sannari, tentong tongkin nai do hasil nai. Na paduana, sabar terhadap yang diharamkan Allah. Sabar jangan bermaksiat. Sabar ulang durhako tu Tuhan. Sabar jauh daripada yang haram. Harana na haram on, rade giot nafsu i. Tai sabar. Padiar ma soni otik jo, asalkan ulang marcampur dot na haram. Sobar di dalam kamiskinan, asalkan ulang marcampur dohot na haram. Sobar manangkon marsiaru mardongan, asalkan ulang mangecet-eceti alak. Olo, sobar ko i terasmi sado-sado ho. Manambal-nambal ko i alamanmi. Toko i pining i, ubaki coklat i. Inda bahat kecet, nga bahat na maluang un papangan niba. Sobar idokon kalak na sura margaul. Padiar ma soni nimu. Aso ulang mangkarejoon na diharamkan ni Allah. Kecuali apabila hita memang get berbuat baik mangkarejoon silaturrahim. On ma su hita manusia on bahat na su sobar mangkarejoon na diharamkon ni Allah. Inda sobar ia manaonkon napsu nia i, sahinggo mangkarejoon na diharamkon pe ra ia. Na patoluna, sabar terhadap takdir Allah, sehingga tidak menyalahkan takdir. Sabar terhadap yang diharamkan Allah, menjauhi na diharamkon ni Allah, dan benci kepada yang haram. Anggo inda benci ia tu na haram i, ra dope ia mangkarejoon na haram i. Anggo nga benci ia tu na diharamkon ni Allah, ra dope ia i mangkarejoon na diharamkon ni Allah. Angkon jijik ko. Angkon jijik. Harana na diharamkon i kotoran. Na diharamkon i adalah kotoran. Ima pala hita get mangan, ijalaki tempat na ias. Jijik iba tu na diharamkon i. Pala terhadap yang diperintahkan Allah, sabar terhadap perintah Allah, melaksanakannya, tidak mensia-siakan yang diharamkan Allah. Sabar terhadap yang diharamkan oleh Allah, hita jauhi dan hita membencinya. Angkon goyak roamu tu na diharamkon i, isi dope i sura madao. Anggo na so goyak do roamu na tagi do ilala ho na i, padonok-donok ho de. Sabar terhadap ketentuan Allah, tidak menyalahkan Allah, tidak menyalahkan takdir Allah. Inda isalahkon ia takdir ni Tuhan. Senantiasa itarimo ia dengan ikhlas. Senantiasa itarimo ia dohot sabar. Senantiasa ia baik sangka kepada Allah terhadap takdir na dibaen ni Allah. Angkon na baik sangka do iba. Na baik sangka on mambaen ate-ate niba tenang. Pala adong ida ho alak uma na so ro mangaji, ima bo na sehat do ia nga ro ia. Mangaji malom Jumat i mambaca Yasin, jiren nia dongan nga ro ia. Soni ma da bo angkang anggo na so dong i gairah na maramagama i ning ia mon. Oh, ma buruk sangka ia. Ampot na marngotngot do ipon nia. Ampot na ro do telepon ni boru nia, martelepon sajo ia i bagas i. Ampot na mago do sere nia di lamari i nga ida ia sangaja manjalakina ia. Betul do? Olo. Ampot na adong do masalah nia, senantiasa baik sangka tu alak. Nangkon sepunten-punten kalak. Nangkon adong penilaian-penilaianmu tu alak. Senantiasa berbaik sangka tu alak. Maka sabar terhadap takdir ni Allah, on ma alak na bahagiana. Jadi pala por roamu bahagia, ansa ulang adong arsakmu, pertama, bahagialah dengan perintah Allah. Yang kedua, berbahagialah tidak mengerjakan yang diharamkan Allah. Yang ketiga, berbahagialah dengan takdir Allah. Ulang adong di ate-atemu na so sonang tu na ibaen ni Tuhan. Pala por roamu jop roa ni Tuhan paida-ida ho. Ulang adong di ate-atemu na kesal tu aha na terjadi tu ho. Aso ma, harana i ma salah satu tandona alak-alak na botul-botul beriman kepada Allah. Makana ise na por roa nia sehat rohani dan jasmani, sabar on ma pertama obanonmu. Sabar di dalam perintah Allah. Na marusaho i pe perintah ni Allah de. Na pasikolaon i pe perintah ni Allah de te. Sabar tu takdir ni Tuhan. Aha ma takdirmu na dibahen ni Allah jo, na payah-payahan anakmu patureon. Inda songon jirenmi. Sobar ko, olo. I ma bagianmu. Ro panyakit, sobar ko, i ma takdir ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adong na mancaci-caci maki ho, uma, sobar ko, aso, i ma bagianmu. Sude aha kesulitan di dunia pasti berakhir. Andigan ma akhirna? Mate. Jadi kamiskinan i nangkon ko jabat manangko patunda na miskin. Nangkon ko jabat marjudi patunda na so dong epeng. Nangkon ko jabat paoto-otoon patunda na porlu hamu manabusi on. Aso, sabarlah terhadap kesulitanmu. Karena kesulitan itu pasti akan berakhir. Maka kenikmatan hidup adalah bersabar. Sonang na sobar i. Ima, alak na so dong sobarna senantiasa menggerutu. Ima panyakit i, pala bahat marsakmu, dope ro ma penyumbatan darah. Pala bahat susahmu, payah ma modom. Martamba ma panyakit. Pala payah bahat marsakmu, ro ma panyakit, nga tabo be mangan. Pala bahat susahmu inda sabar ko, ro ma panyakit. Aha ma, nga porlu hamu be pangkulingkon kalak. Sude ma sala. Pala sude sala, terjadilah penyumbatan, marroan ma panyakit, marsak ma, marun ma, nga tenang be, panyakit i ubatonna adalah hati. Ima sidokon Tuhan di bagasan ni Al-Qur'an, "Wa syifa'ul lima fis sudur." Ubaton i adalah ate-ate do. Inda zohirna on, maka yang pertama diobati adalah hati. Pala marun ko, ubati ate-atemu, aha? Ketenangan. Ketenangan, dan sumber ketenangan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pala dapot ko ma ayah umak sobar na tolu on. Madapot ko sobar na tolu on, sempurna ma i kenikmatan dunia, kenikmatan akhirat. Sobar do ia maribadah, sobar do ia inda mangkarejoon na haram. Tai ia ma na pangupat tu takdir ni Tuhan. Rade, anggo sumbayang inda na tanggung. Oh, mangaji tu jia tu jia. Oh, tai na senantiasa mengeluh. Wih, da panyakit. On ma tanggungon, payah-payahna amu patureon. Tai sumbayangmu deges. Inda sempurna dope ho i te. Na deges sumbayangna. Na paten sabarna di dalam beribadah kepada Allah. Tai pala ro cobaan i, ro do di ate-ate nia kesal. Nga pe na kuat ko i. Nda pe, um ro do cobaan tu ho ma mengeluh ko, sumbayangmu jalan terus, nga pe na sempurna ibadahmu i. Inda unjung mengeluh, ama na tenang perasaanna. Inda ra mangkarejoon na haram, sabar tidak maksiat. Tai ibadahna inda na unjung beres. Inda ra juo i, nga pe na bahagia ho i. Jadi ketenangan dot kebahagiaan ni alak i tarida sian kekhusyuan ni ibadah nia. Pala khusyuk ma ibadah nia, tandona ma i na tenang jiwa nia, tandona ma i na bahagia ia, isi ma pangaliginanna. Nah. Inda pe idokon kamu alak na bahagia, anggo na so bahagia ho dot Tuhan melalui ibadah. Nah. Nida ma i alak i, alak nai na so bahagia do ia, tarida di alak i alak na tenang do ia, tarida di alak i alak na sehat do rohani nia, na kuat do iman nia, na deges do keyakinan nia, tarida sian ibadah-ibadah nia, aso tenang di dalam beribadah. Nga pe tardokon ko alak na bahagia, anggo na so dapot ko dope bahagia maribadah. Jadi kebahagiaan i kan milik ni Allah Ta'ala do. Berarti angkon dapot iba sumber bahagia i dohot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sobar ma ho, mulo nai de na susah te. Mulo-mulo nai de na maribadah i na susah. Anggo tung terbiasa nga na susah be i be. Mamangkal nai de na borat. Anggo jabat terbiasa nga borat i be. Baen na so ibaenmu de i kesibukanmu, inda ibebani ho ma dirimu, ida ho kesulitan nai. Padahal di balik kesulitan i adong do kebahagiaan. Di alak na so mamuloi mambaca Yasin, na ginjangan ida ia Yasin i. 83 ayat mantong. Olo, ia na biaso ni baca nia Kul Huwallah do. Olo, ke tu Yasin, muan tong na ginjang i. Mulo-mulo nai, loja ilala ia na mambaca nai. Tapi terbiasa, anggo nga ibaca ia Yasin nga ra tarpodom dope. Madung ra Yasin, madung, tamba dohot Tabarok. Angkon na itamba do boban i, kan soni do ntong, tamba sotikan nai. Amang, 30 ayat na ginjang on ning roa nia. Padiar ma markuayami jolo mulo-mulo nai. Ma borat sibuk i, madung terbiasa, tamba buseng dohot Ar-Rahman. Madung terbiasa, tamba buseng dohot Al-Waqiah. Baru tamba buseng dohot surah-surah na lain. Angkon na ibobanan do, tamba torus beban nai, ulang mururak. Anggo mur urak nga ada i. Maka tambah bebanna i. Dung terbiasa, insya Allah baru irasoi ho kasonangan i. Ia mentong unjung irasoi ho na tabo, na so unjung do irasoi ho na markancit. So tabo dabo na mangan i, angkon na ibaen do i male. Kan soni do. Angkon na ibaen do i male. So taraso na malungun, ulang ma jotjot tu pasuo. Betul do. Anggo jotjot ko pasuo, nga taraso malungun ari-ari on, marsipangkulingan pe hamu nga ada. Aso nga ipangkulingkon umak langa bou. Ah, na isa ia sajo ntong pangkulingonkon ningia. Por do rohamu malungun. Por, jaranglah berziarah, maka kau akan mendapatkan kerinduan. Soni do i. Jadi harani i ma, on ma resep pertama pala por rohamu bahagia, sobar. Aso, harana dunia on inda semudah dot semulus na dibayangkon. Adong tantanganna, adong rintanganna, adong kasulitanna. Maka menghadapi tantangan hidup adalah sabar. Aso ra sobar, harana nida wa basyiris sabirin, nida ua i ujung nai. Kan na nida do ujung nai. Olo, ulang nida karejo nai. Aha do nida? Nida hasil nai. Nah, i ma so tahan daganak i mangapil arian na borngin. Aso ida ia hasil nai. Inda ben na so loja dabo na maribadah i. Loja do i, tai nida hasil nai. Aha ma hasil nai? Bisa jadi husnul khotimah. Bisa jadi bahagia di bagasan kubur. Ilehen Tuhan ketenangan inda bucuk jasadmu i kuburan. Dilehen Tuhan ketenangan dapat naungan di akhirat. Ilehen Tuhan kemudahan di hisab. Dilehen Allah rahmat di dunia, rahmat di akhirat. Allah tetapkan, "Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya." Ilehen Tuhan ketenangan, ketetapan di alak-alak na beriman i fil hayatid dunya. Aha ma dilehen Tuhan ketika dia mau mati? Dilehen Tuhan tempat nia ipatidaon di bagasan sarugo. Aha dope langa kesenanganmu selain i? Ulang ko marsak anak boru, ulang ko marsak bayo. Bope tinggalkon ko sudena i dunia on na ibangunmon. Tatap on, itatap ia ma ganan nia di bagasan sarugo, segala kenikmatan na luar biasa, so adong bandinganna dot di ginjang ni dunia on. Ilehen Tuhan ma i sia inang kegembiraan. Na paduana ilehen ma sia do rahmat. Aha ma rahmat nai? Ipamomo sakaratul maut nia, ipamomo manarik ruh nia, inda irekrek ilaok ruh i, ipamomo mate nia. Aha dope ibaen Tuhan jo na terakhir? Ilehen Tuhan jo italkinkon, iajarkon ko mangucap la ilaha illallah. Na tolu on ma lehenon jo laos get mate, anggo sobar ko na maramal ibadah i. Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya. Ilehen Tuhan ma di iba keteguhan dengan perkataan yang teguh. Sabbitullahu alladzina amanu, alak na mariman, bil qauli tsabit fil hayatid dunya, fil hayatid dunya, di ginjang ni dunia on ilehen Tuhan jiba tolongan. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin dijelaskon tolu get lehenon jo laos get mate. Tiangkon na sobar ko maribadah. Aha ma lehenon jo na pertama, ipatidaon ma gananmu di bagasan sarugo, on ma nangkan topotanmu tu sodun, bergembira ma ia, nida ma bahagia, bening di muko nia, tangis ma ia be na jop na roa nia, manetek ma ilu nia se na bahagiana ia, dida ma ias di muko nia, adong buseng ma na mantata, adong na senyum, aso harana sai na sonang na mangidana. Sedangkan talokung do ipatidaon borumi gambarna ngun Jakarta na get ari rayo on. Na degesan umak talokung on, on ma potona, na get copat do mela laho paintena andigan tolap. Talokung do. Betul do. Sai na ebatna carito ni alak Mokah, na get copat do mela laho na get tu Mokah i. Aso harana madung na situtuan gairahmu ma iboto ho maida ho. I ma na pertama ilehen jo, sobar ko. So ipatidaon jo sarugo i, nga pe tu sarugo ho maida ho sarugo i. Sobar ko na martasbih i, sobar ko na mangaji i, sobar ko na sumbayang malam i, Sobar ko tu musojid. Sobar ko mambaca Al-Qur'an i. Nangkon siparrohaon on sudena be. Ai ma muna tobang-tobang on. Na paduana, aha ma i patidaon jo. Ilehen ma di ho rahmat kasih sayang, jop ma roa ni malaikat Israil mancabut nyawamu, le alak na denggan, alak na paribadah, keta ma, mulak ma ho, mulak ma, itarik ma palan. Na patoluna, iajari Tuhan ma ho, dotek ma tu ate-atemu, la ilaha illallah. Adong dope arga ni bagas i? Jo dope sabai? Nda be. Olo. Ioban do tu kuburan serem i? Nda be. Adong dope arga ni sere i ibanding la ilaha illallah los get mate? Inda be. Subhanallah. Sobar ko ubat na marzikir i. Mancit do baulala pati, padiar soni tongkin ma i. Tongkin ma i. Anggo nga sobar ko i dunia on nga angkan rai. On ma alak na semporna. Makana alak-alak na bahat panyakitna, na bahat susahna, muncul dari penyakit rohani. Aha me, ketidaksabaran menjalani hidup, ketidaksabaran beribadah, senantiasa mengeluh, sehingga mela ketenangan, patenang ate-atemu. Sobar ko taonkon, songon dia do langa sobar, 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 na songon dia sobar on. Mabiaso ita kaji sobar on, songon dia alak na mangkarejo on puaso. Songon dia alak na mangomo di saba an. Loja sibuk ni inanguda i na manajaki sasadari. Tai iboto inda manyosal ia na ilupaki. Aso, harana iboto ia, anak nia i sipitu na get mangan. Anak nia i sipitu na get mangan. Sonang roa nia, bahkan dung salose sabana sada, adong dope saba. Ra do ho angkang paturena, jau ma i dabo nia. Na payah do mamosa, tai isobarkon ia. Aso, ida ia hasil nai. Sangajo ntong manyabi alak, manyabi do ba ia. Andigan ma tagina dung manyabi, dung marbaris eme di dingding i. Tata sajo ngun dapuran. Aso, harana ma marbaris. 30 goni. Subhanallah. Na tata sajo do ma aso, nga adong marsak nia be. Ma adong danon, anggo gule nai mangiutkon de. Ai ma. Jadi marsak alak na sutahan i saba an, i ma su manabusi danon sajo. Tiop tongkin marsak, laos modom ma marsak, aso, nga pe do danon cogot. Paling sabusan manyogot on, ma marsak buse, nga pe adong danon arian. Aso, na adong do ntong sabana, nga ia marsaba, berarti susah ia. On adong dope sabamu. Aha do sabamu? Umur. Na adong dope sabamu, kekuatan. Adong dope sabamu, kesehatan. Adong dope sabamu, kasompatan. Aso nga ra ho. Ai ma. On na get markian mon. Apalagi na mangaji on sude na bahatan na elpus do ma. Olo, na melaiponna. I do ma. I do ma karejomu. Ai ma. Nga piga dison na sumelaiponna be. Jadi i ma sumaribadah kita. I do ma pature. Olo. Olo, ulang ko masibuk tu be. Bope sibuk ko na mangolu on, syukur ma. Bope sasibuk-sibuk ni karejo uak i dot nanguda i, lek ro dope ho mangaji, on ma da tabungan akhirat i. Olo. Ke do langa umak kehe. Aso i ma ia bagianku. Na marjukjuk on au dot kamu bagianmu i de. Anggo bagianku ke tu Purba mangaji. Jadi na mamelihara kesehatan i, on ma kesabaran. I ma sidokon Allah di dalam surah An-Nahl ayat 126, "Wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin." Tetapi jika kamu bersabar, sesungguhnya itulah yang lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Khairul lissabirin. Lebih baik bagi alak-alak na bersabar. Na degesan na sabar i, di alak na marsabar, di alak na susobar, na tahan ma ia dongani, ning kalak de. Nga i rasoi ia ntong. Nga i rasoi ia. Olo. Rasoi ma ningmu. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Hai alak-alak na beriman. Ise na mariman i, udai, nangudai, na mariman kita sude. Isbiru, sobar kamu. Jadi, makanan orang beriman sabar. Aha na ro i sobar ko. Harana nga sesuai sude dot giotmu. Ha? Ingkon na ho do ntong mangolah ko su ho giotmu. Baen giotmu. Nga adong ison giotmu. Adong langa ison giotmu. Anggo giotmu do nga ra ho marpanyakit i. Betul do wa? Nah, anggo giotmu nga ra ho miskin i. Anggo giotmu do inda ra ho matobang i. Ha? Ate giot nia sude, maka idokon Tuhan, sobar kamu. Alak na mariman tu au, sobar kamu da, sobar. Ulang kamu na so sobar ba ning Allah Ta'ala. Sobar kamu tu perintahki. Tandona ma i na olong roamu tu Allah Ta'ala. Anggo na so olong do roa ni anakmi, ioban ko tu sabaan, na get mulak sajo ia. Na so olong do roa nia padeda ho i. Tongkin nai ma langa palalu Sutarsuan incogot, nda jau get ke au mulak nia. Berarti nga na olong roa nia padeda ho i. Wasabiru, dan tetaplah dan kuatkanlah kesabaranmu. Ra do manombo nga martahan, pakuat kasabaran i. Ligin hasilna i, minta tolong kepada Allah. Len jau Tuhanku kasabaran. Pasobar ma au ya Allah. Warabitu, serta bersiap siaga bertawakal kepada Allah. Serahkan kepada Allah. Segala masalah, baik ia di dalam beribadah, sabar kepada Allah, minta tolong kepada Allah, bertawakal, wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, la'allakum tuflihun, semoga kamu beruntung. Alak na maruntung na diharapkon, alak na sobar. Jadi, por do roamu sehat, sobar ko. Sobar ko di ujian, sobar ko maramal ibadah, sobar ko di takdir ni Tuhan. Inda dong mengeluh be, sempurna ma hidupmu, senantiasa senyum dan bahagia. Alak na docep-docep sajo, alak na so malo de manghadopi masalah. Nga boto da angkang. Songon dia do maneng rohamu angkang. Nga boto da. Tiop tongkin gomak ulu. Nga boto da. Ndek ro ma panyakit i. Ho da bo na so dong do ida marsakmu. Aha do ntong marsakku i. Aha ma marsakku. Olo sonon, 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 sonon. Awamu do marsak i. Na dong do ida bo jalan keluar na ibaen Tuhan. Awamu do susah i. Baen i ma na padoji iba i. Olo, barangkali anggo ilek-ilen Tuhan ji iba nga na pade ji iba. Aha do marsakmu i. Ai ma da. On ma kaji i. Mangamalkon na masing-masing ma. I ma ubat na pertama. Madung ipature ho ate-atemu. Madung, baru pengobatan ala Rasulullah na mambaen kita bahagia, Al-Qur'an. Nga dong i na parmarsak alak na ringgas mambaca Qur'an. Harana ma i jamin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan Kami turunkan Al-Qur'an yang menjadi obat dan rahmat bagi orang yang beriman. Manjadi ubat di bagasan ni ate-ate. Jadi marubat ko dot Al-Qur'an i. Menenangkon do Al-Qur'an on. I ma so idokon gorar ni Al-Qur'an i termasuk asy-syifa, menjadi pengobat, menjadi mambaen sehat, menjadi penenang, mambaen pembahagia. Maka bahagiakanlah dengan Al-Qur'an. Aso harana i kalamullah, tembakanna tu bagasan ni ate-ate. Ya ayyuhan nas, songon ayat na biaso ita baca. Qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, di dalam surah Yunus ayat 57. Hai manusia, sesungguhnya telah datang kepadamu pelajaran dari Tuhanmu dan obat bagi penyakit yang berada di dalam dada. Penyakit ni ate-ate. Termasuk ma Al-Qur'an, petunjuk serta rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi anggo mambaca Qur'an, ayah nai, umak nai, anak nai, pe ringgas mambaca Qur'an, aturanna ra jarang do ho marbadai i. Momo do daganak i patureon i anggo sering iba mambaca Qur'an. Inda dong marsakmu aso, harana Al-Qur'an i, ibaen ia ketenangan. Pasonang ma ate-atemu, manga pala marsak ko, baca Qur'an. Adong masalahmu, maruduk ko, baca Al-Qur'anul Karim. Dompak bisa mambaca Al-Qur'an, baca ma. Dompak nida, baca ma. Jadi obat on, Al-Qur'an on adalah obat na paling sempurna daripada berbagai macam penyakit di bagasan ni ate-atenta. Aso harana Al-Qur'an on kalamullah. On ma na ibaen ni Nabi. Maka sahabat Nga adong sajia marsak ni alai. Aso harana alai ahlul Quran. Justru alak-alak na so sajia mambaca Quran, on ma na bahat na marsakna. Maka pala parsusah ua i, pala italigin sian on, adong salamu sada. Aha ma, inda ringgas ko mambaca Al-Quran. Makana pala sahabat adong na khotom Quran sakali sapoken. Adong na sakali sabulan. Adong na sakali 3 bulan. Na jopan roa ni Tuhan di alak-alak na mambaca Quran. Ima sidokon Tuhan, Nabi, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran." Torangi hamu bagasmu i dohot Al-Quran. Nga baen na siboto ni Nabi na Allah Ta'ala na so dong listrik i. Nga na torang rupa bagas i, anggo na so dibaca Al-Quran di bagasan nai. Aso golap sajo ate-ate, momo panik, senantiasa gelisah. Maka na manorangi bagas i adalah hati. Ha? Bope na so dong perabotanmu isi, bope na so tabo gulemu, asalkan tenang ate-ate, tabo na mangan i. Aso harana obat i adalah hati. Maka ima so senantiasa disampeon guru-gurunta Al-Quran, on ma ita baca. Nah, pabahat mambaca Al-Quran. Ubat na patoluna adalah al-istighfar. Pabahat istighfar. Nah, siapa yang membanyakkan istighfar, dijauhkan Allah daripadanya kegelisahan. Nah. Harana ia menghilangkan gelisah. Pala parmarsak hita, pabahat mangucap dohot mambaca astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. On na jolo ma ita kaji mon di dalam masalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahat-bahat baen. Astaghfirullah, astaghfirullah. Maka setiap saat, setiap waktu membaca istighfar, bahkan memudahkan rizki, pala porroanta momo rasokinta, pabahat istighfar tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aso harana na padao rasoki i adalah daonta sian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabahat membaca istighfar. Ada istighfar meminta ampun tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis nia, bia ning Nabinta di dalam hadis, "Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran." Maruntung ma alak-alak na bahat di dalam catatan ni amal nia ucapan istighfar. Alak na maruntung ning Nabinta, ketika ibuka tongkin nai catatan nia, bahat istighfarna. Piga noli sadari saborngin? 15 noli. Asa 15 noli, tolu noli sajo ma ia abis sumbayang. Inna, dijelaskon dari Imam Al-Baihaqi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Inna lil qulubi sada'un, inna lil qulubi sada'an, ka sada'in nuhasi wa jila'uha al-istighfar." Ate-ate mida bo adong do i aratna, adong do arat ni i, maka angkon na i tartaran do arat nai, arat nai angkon iela. Maka mangela arat nai adalah istighfar. Pabahat istighfarmu ila ima na mangela alat aha nai arat, arat nai. Mallazimal istighfar dari Abdullah bin Abbas. Ise-ise alak na totop mambaca istighfar, ipabahat ia istighfar. Astaghfirullah. Ampuni au ya Allah, minta ampun kau tu Ho. Ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. wa min kulli dhiqin makhraja. Ilehen Tuhan ma siap segala kesusahan nia, kesulitan nia, ipamomo Tuhan ma i. Luar biasa istighfar on. Pala adong kesulitan hidupmu, pabahat minta ampun tu Allah. Insya Allah akan dimudahkan oleh Allah. Adong por ni roamu, pabanyak istighfar, pasti akan diilehen oleh Allah. Minta ampun kepada Allah. Wa min kulli dhiqin makhraja, kesulitanmu ilehen Tuhan jalan keluarna. Pala ipabahat istighfar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasiba, ilehen Tuhan di ita rasoki na so isangko-sangko. Ilehen Tuhan, dimudahkan Allah rizki min haitsu la yahtasib. Pabahat istighfar, ampun dosa, jop roa ni Allah Ta'ala. Alak na paling jop roa ni Tuhan, alak na bahat ma istighfarna. Astaghfirullahal azim. Deges baca, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Harana dengan minta ampun kepada Allah, na padonok dirinta ma i tu Tuhan. Na mangaku dirinta ma i alak na jahat, alak na sala, na mandekat ma ita tu Allah. Pala adong dabo kesulitan niba, padonok do tu Tuhan. I do kan? Ulang lari ngon Tuhan. Lari ia ngon Tuhan padahal dia butuh kepada Allah. Aha ma tandona na butuh ko tu Tuhan? Pabahat istighfar. Gok-gok mangucap istighfar. Tai ntong gari angkon dot do ate-ate nai te. Ulang antong papangan sajo, astagfirullah, astagfirullah. Tapi ate-ate nai inda dot. Rupana ubat ni ate-ate i salah satuna adalah mambaca istighfar do. Pala parmarsak ko, pabahat istighfar. Jadi sobar. Na paduana aha ubat ni ate-ate? Aha ubat ni ate-ate? Sabar. Na paduana, na papertama ubat ni ate-ate sabar. Paduana aha ubat ni ate-ate? Al-Qur'an. Syukur, Al-Qur'an. Pala parmarsak, sobar ko di kesulitanmi. Paduana baca Al-Qur'an. Patoluna pabahat istighfar. Olo, ubati ate-ate i, ide susah. Barangkali ben bahat ni monci i, ulang bonci nai, bunui bonci nai, marburu sajo do ari-ari on i, aha do, ela do asar nai. Ngarti do hamu? On mamburu monci sajo ho, tengai laho sarang nai. Aha langa sarang nai si, abit burukmu mulai ngon na jolo. Ela ngon i. I do ela. Olo. On loja ho mambaen ubat rongit, simporot tu simporot. Tai nga ela ho bondarmu. Paias mantong bondar nai. Sulang marsak ko, pala marburu rongit, tiop borngin ma ho i mambaen ubat rongit. Tiop borngin ma ho mangareket. Tiop borngin ma ho susah ibaen rongit. Ulang rongit nai pamate bot bunu. Ulang rongit nai pamabuk. Aha do, ligin bondar na i alamanmi. Pala ipaias ia bondar i. Aha dope ntong sinok ia modom. Oh, jadi ubatmu paias bondar i do. Ela sarang ni rongit i. Ela sarang ni monci i. Pupui pupuk ko coklatmi, inda ra i mardanon, nanggo nga ela-ela ho sarindan nai. Mangarti da hamu? Inda ipaias ko ate-atemu, pupu ho mangaji. Pupu ho mangaji, tenga ipaias ko ate-atemu. Ela do sarang nai. Ela sarang nai. Ipupu ia so jambu i, inda na rada bo mardanon, ai asi hau ida jambu on. Mongalanga totop na mehek. Pupu sotik ma manjadi punggur. Rupana, oh, ma isi, oh, sarindan nai te. Jadi na porlu jo mangubati ate-atemu do. Songon dia do langa guru sura khusyuk sumbayang? Aha do doahna? Nga mampa ni doahna. Anggo na ari-arion do ho mangkobari. Ela sarang nai paias ate-ate. Ari-arion do ho dendam. Ari-arian ko hasad. Ro ujub, ro ria. Olo, pupu iubatan, pupu tarpantang. Ma iboto ia, ia na ona rasa lek ipangan ia seno. Na ra i, pangan ia na marrintop. Aha do ma ubat ni gatal-gatal kon lek ning ia sajo. Na, aha gulemu langa manyogot i wa, budu na itutung. Na ra i, songon dia pe deges ni pel nai, anggo na sura do mangela pantang nai nga ra i. Ela do pantang nai. Ela pantang nai. Paias jolo on bo ate-ate on. Paias masin nai. Sondia deges pe ibaen banna i, deges ibaen olina, malo ia mangoban motor on. Anggo na sego do masinna i, mulus pe dalanna, ngangkan ra i mardalan. On ipature sajo musojit, ate-ate ni alak na ke tu musojit i na lek markarat do nga ra martubatan. Sadia deges pe musojit na ngangkan ra i. Aha do ipature? Ipature ate-ate ni manusia nai. Olo, na jolo na baion loging do sajadah nga dong ambal. Baion sira do sajadahna. Nga dong ambalna, ringgas kalak tu musojit. Nga dong listrikna. Ringgas kalak. Pantarna pe simin do. Tegel paling tinggi. Sannari granit. Jadi on do patureon i. Bo pe ringgas ko mangaji, anggo na sipaturemu do ate-atemu, istighfar kepada Allah, ipada ho sian na haram i, ngangkan na ra i ho denggan. Pature, ela ma sarang ni monci i olo. Era sarang ni monci. Loja ho mambaen lem tikusna. Loja ia mambaen ahana, do jorat-joratna. Lek marsarang monci i, pupu mur ma bahat. Na situtu ma monci on nia, ela ma. Ijia rupana i loteng mi, i barik ni lamari mi, adong disi, paias ma. Ngarti da mu inang? Ima da. Adong gunana sude anggo na sipature ate. Aha ma pature ate-ate on? Istighfar. Ima obat ni ate-ate i. Alak na bahat minta ampun tu Allah, on ma alak na bahagiana. Nda baen na so dong epengmu da bo sumarsak ho. Sajia ma panganonmu. Aha ma marsak ni na tobang-tobang on? Nga dong bebe, paling malungun tu boru dot pahompu. Na tartar ni do ma marsakmu te. Anggo panganonmu nga na sajia be, patenang ma ate-atemu. Astagfirullah tonga borngin. Astagfirullah. Ima, istighfar me. Man ahabba an tasurrahu sahifatuhu falyuktsir fiha minal istighfar. Pabahat mangucap daripada istighfar. Man qala astaghfirullah. Riwayat Abu Daud At-Tirmizi. Man qala astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufira lahu wa in kana farra minaz zahf. Ampun ma dosa nia, olo pe na lari ia sian peperangan. Na milas na roa ni Allah, maget marporang, lari ia. Na milas da bo roa i tile. Milas de. Aha do neng roamu angkang ita baen panganon na get mambaca Yasin on? Mambaen mi ma ita. Bo anggo au ba dongan nga salalu au sado au, rade mu manolongi au. Jadi ma marmasak mi ma boto. Pas get marmasak, ke ma alai marmayam. Ma ijia langa umakmu, ke ning ia umak mangulangi. Ke umak tu ampungan. Te idokon ia get marmasak hami ma isi ma sude mina. Ima na milas na roamu. Milas do roamu. Nanggo inang manyota ma ilala hoi. Son dia dope on naron kalak get mangaji. Ma itabusi mina. Tu umakmu mandokon na ra ia manolongi au. Ima bandinganna. Alak na paling milas roa ni Allah Ta'ala, madung get marporang dot alak na kafir i, mabiar ia paida-ida podang ni alak na kafir i, sena ginjang-ginjangna, mabiar ia mate, lari ia. Ma ijia si anu, make lari, inda ison be. Na bia do i, ta tinggal ma ita isi nga piga alak. Nga na sego iba i. Maka Allah sangat murka. Tapi pala ibaca ia, ibaca ia sanoli sajo, astagfirullah. Ngun ate-ate nia, betul-betul manyosal ia. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup, lagi tetap. Wa atubu ilaih, dan aku taubat kepada-Nya. Ghufira lahu wa in kana farra minaz zahf. Allah ampuni dosa-dosanya, walaupun dia lari daripada peperangan. Nga jabat na songon i dosamu. Na lari ma ia nangkin inda dot marmasak mi. Ia hebatan dosana. Dosata hebatan dosa ni odun. Astagfirullah. Baca ampun dosa-dosamu. So nga tenang. Na mambaen susah i da bo odok i de. Ma bahat kotoran di sibuk niba. Susah iba. Inda tenang i. Bo pe tagi i motor i anggo na sumaridi nga na sehat i. Betul do? Ima pala ro ho mangaji maridi ho ias. So sehat. Aso, harana na mambaen susah i, inda motor nai na urang deges. Inda dalan nai na jat, aso, gerah, mana na milas. Jadi son dia do pangali, paias, dung ias, sonang ma i te. Sonang do ilalo ho i bagasmi pala isapu ias. Sonang, marsak do roa i anggo kotor te. Iligin podoman inda iba, inda ilompitan. Bantal ma i lambung ni tataringan, get mangan daganak udon ioban tu luar, daganak marsolopi tu bagas, indahan sarsar, godang pe bagas i, deges pe bagas i, ngana tagi i bagasan i. I ma so ias ho. Nga penting godang argana bajumu te ias. Aha ma paias ate-ate i? Istighfar. Pabahat Al-Quran, pabahat istighfar. On ma ubat ni nabinta, na ilehen tu ita patenang ate-ate, anso bahagia ita. Na selanjutna, aha ma ubat na mambaen ketenangan? As-shalah, solat. Wasta'inu bis sabri was shalah. Dan minta pertolonganlah kamu dengan kesabaran. Ma ita dokon nangkin. Sobarkon au Tuhan, anso tabah, anso tahan. Baru was shalah, dan solat. Dan sesungguh yang demikian itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk, orang yang tenang. Jadi dalan partolongan i sitolong Tuhan kita melalui solat do. Ima di dalam surah Al-Baqarah ayat 45. Ita baca di dalam ayat na lain di bagasan Al-Quran, surah Toha ayat 132. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalah. Ajarkon, perintahkon keluargami mendirikan solat. Perintahkanlah kepada keluargamu mendirikan solat. Amang, inang, sumbayang kamu sude. I do nomor sada ligin tu anakmi dohot tu borumi, masumbayang ma ho. Pala mulak ia marmayam, masumbayang ma ho. Ulang ko bosan mandokonna sanga madung sumbayang ia. Masumbayang ma ho. Ho pe ntong inang, angkon na dung sumbayang do ho. Masumbayang ma ho. Inda pe umak, umak langa. Au pe inda pe ni. Inda bana i. Sumbayang ko. Perintahkon keluargami solat. Pala solat sude di bagas i, marsinar bagas i. Tenang momo patureon anggo solat. Baru wastabir alaiha, dan bersabarlah mengerjakannya. On ma ubat i. Jadi jabat tarlaon ko, taroban ko kesabaran i di dalam solat, madung tarlaon ko kesusahan na solat i, maka ibadah-ibadah yang lain akan mudah. Harana on ma indukna. Patalu sumbayang i. Patalu sumbayangmi. Mambaca Quran i momo do ma i. Marzikir tasbih na momo do ma i. Asalkan madung tartaklukkon ko kesabaran i di dalam solat. Maka biasona, alak na maripas-ipas solatna, zikirna pe dung sumbayang nga adong i. Tako maripas-ipas solat, Allahu Akbar. Sami Allah, sami Allah, sami Allah. Assalamualaikum. Astagfirullah. Subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahumma ya. Nga ra i. So sumbayangna pe na maripas. Zikir i akan bertahan apabila diukur dari ketahanannya di dalam solat. Ai ma induk ni ibadah i, patalu indukna i. Kan songon i do ntong. Olo, nangkon sipangido jambu ni alna i laman bagas ni ai, nangkon sipangido sibodak nai. Aha do, patalu nampuna sanai. Sehat do angkang, alhamdulillah. Na ke langa angkang na get tu ahai, inda na ke lalu, inda na lalu na marangkat i boto. Olo, wangan na ke lalu dabo, kecek-kecek isi. Olo. Pupu marintahkon jambu i nga goyak i ai be. Aso ma tartaklukkon ko. Taklukkon solat i, maka kau akan menaklukkan zikir. Inda ra i alak nai ahli zikir, anggo na so ahli solat ia. Maka ketenangan i diukur dari solat. Dan ketenangan ni manusia i salah satuna diukur dari solatnya. Alak na so susah, ligin sumbayangna i. Anggo jabat marlale-lale ia di sumbayang i, baen na adong ma i marsak nia. Ela arsak di dalam solat. Maka solatlah, minta tolong kepada Allah. Ya Allah, baen kekhusyuan di au. On ma songon mangulaki kaji, ulang ko lupa mandoahkon na abis solat. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Tolong ma langa au Tuhan, sumarzikir au tu Ho. Wa syukrika, sumarsyukur au, sude zikirku do songon paten syukurku. Wa husni ibadatik, o Tuhan, tolong ma au langa, anso deges au maramal ibadah tu Ho. Doa ma ia ita pature. Ulang baen sajo tenagamu. Ulang baen sajo kemampuanmu. Aha do dompak sikarejoon ko, doahkon. O Tuhan, get sumbayang ma au, na ro ma waswas dot setan tu au. O Tuhan, palingkon kun au alai, len jau Tuhanku ketenangan. Doahkon tu Allah. Porlu hamu manjadi alak-alak na mencintai Nabi, baen doahna. Salah satu doa na senantiasa didoakan para habaib, Allahumma habbibni ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. On salah satu doa on na mambaen kita murma cinta tu Nabinta. Allahumma habbibni ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhanku, tamba-tamba ma langa cintangku tu Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patamba ma cintangku, baen au malungun, baen au porroangku pasuo dot Muhammad i. Doahkon tu Tuhan. Selain marsolawat ko, tamba do dot doa. Dung iapuskon ko ubat i, mandoa ko. Malum mei. Olo, teme tabusan ma buat reki, malum mei dabo nia, inda i. Ya Allah, pamalum. Allahumma habbibni ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alai dabo ulama-ulama i, inda na manombo marsaru martaru bahat doa i. Doahna tu jatu, aha do keyakinan dot perasaan dohot keinginan niba tu doa i. Te para ulama i solawat ni Allahumma sholli ala Muhammad ma ia. Sallallahu ala Muhammad. I ma ia doa nia. Tapi ate-ate nia mengikuti, ate-ate nia menjiwai, inda hanya terfokus kepada doa, tapi dirasakan. Dirasakan. Allahumma habbibni ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na bahatan on para ulama-ulama mandoahkon on. Ya Allah, tamba ma ya Allah, tamba-tamba ma cintangku tu Nabi. Malungun da mu dongan tu Nabi? Malungun. Masya Allah. Mudah-mudahan dot Nabi ita tongkin nai te. Tapabahat ma solawat tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'alaihi, nimu ma 100 noli. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'alaihi, 100 noli ujung nai baen. Tai baca sanoli innallaha nai. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'alaihi, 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 Allahumma salli 'alaihi. Insya Allah dapot kita de hikmahna. Nangkon sapai au hikmahna, baen ma. Olo. Nah, sulang fokus ko tu hikmah nai. Na penting cinta nai do martamba. Nah, jadi ima ubatta adalah solat. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Hai orang-orang beriman, minta pertolonganlah kamu dengan kesabaran dan solat. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Ise ma na i pardongan ni Tuhan? Alak na sabar. Alak na so parsabar nga ra i. Ho pe na so rade ho mardongan alak na mengeluh. Alak-alak na sotik-sotik muntul. Ah, mana momo sala. Ra do ho pardongan i? Nda jiba i. Olo, sotik-sotik sala. Sotik-sotik ma kesal. Sotik-sotik ma oih. Sotik-sotik ma mengeluh. Nangkon pardongan i. Ah, so mambaen marsak de jiba i. Ise na tagi pardonganon? Alak na sabar. Alak na kuat. Sabar. Di dunia on pe, na so ro do roha niba mardongan dohot alak-alak na senantiasa mengeluh. Olo, i do. On ma ibadah na paling mulia adalah na mambaen obat dot ketenangan adalah solat. Maka idokon Abu Hurairah radhiyallahu an dari riwayat Ibnu Majah, qal, ra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana naimun ashku min waja'i batni. Aku bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ning Abu Hurairah. Aku bermimpi melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam tidurku. Asyku min waja'i batni. Aku mengadukan tentang keadaan sakit perutku. Ya Rasulullah, mancit do bo baya boltokku, ya Rasulullah. Aha do ma ubatku, ya Rasulullah, ning Abu Hurairah di dalam mimpi nia. Pas suo dohot Nabi. Ya Aba Hurairah, asykam darda? Qultu na'am, ya Rasulullah. Sakit perutkah engkau? Mancit langat boltokmu, ya Abu Hurairah? Olo ma da, ya Rasulullah. Qala qum fasalli fa inna fis salati syifa. Sada do ubatna da bo Abu Hurairah. Aha do ya Rasulullah? Pabahat ma sumbayangmu, ima ubat ni boltokmu. Sumbayang i do. On manombo baen mancit boltok i antong ngana ra ia sumbayang be. Olo ipadao ia ubat nai. Au da bo mancit boltokku. Aha do ma ubatku? So, Abu Hurairah ubat ni boltok nia solat do. Parmancitan da bo paton, aha do ma ubatku? Sumbayang ko palan-palan. Insya Allah, harana sumbayang i, aha i parsumbayang i, gerakan-gerakan nai adalah sangat perlu untuk memperbaiki otot-otot perutta, otot perut besar, lambung, sendi-sendi pernapasan, i sude adalah ada di dalam gerakan solat. Maka alak-alak na bahat solatna, insya Allah na sehatan i. Te na ro juo do ia panyakit, i ujian do ma tusia i. Au na sumbayang sajo do au, idokon guru i sehat sajo pala sumbayang, na marpanyakit do ulala guru. Ima ujianna jo, sanga lek sumbayang dope ho. Inda baen patunda na sumbayang i hoi. Mangarti do au i? Olo, au na malim sajo do au. So dibaen ko Tuhanku tu au kasulitan on. Ima tandona ho na donok dot Tuhan. Ibaen ia kasulitan. Ibaen ia ujian. Di alak na mariman da bo ujian do i. So sumartamba dekat buseng ia tu Tuhan. Harana salolot naon ibadah nia, ibadah na sonnian, tapi Allah ingin menambah ibadahnya melalui ibadah sobar, anso betul-betul ia donok dot Tuhan. Salolot naon ma donok ma ho da bo tu Tuhan melalui ibadahmi. Tai porroa ni Allah Ta'ala mambaen ko anso murma situtu mangingot Tuhan dengan panyakitmi. Ya Allah. Salolot naon tong tenang do ho na sumbayang i, deges do toti, deges do aki, on ibaen Tuhan ko jolo sumbayang waktu mancitak. Bia do ntong. Bia do. Salolot naon 11 rokaat witirmu. Aso tahan ko, tot paten, boltok paten, mata cas, akal paten, ak inda marngot-ngot. Anso baen ko jolo sanga teguh do ho ning Tuhan. Boi baen ia mancit ak, mancit tot. Adope, sumbayang ma ho jolo, mau baen jo mancit tot. Ya Allah, bope mancit tot au, ulang ianggan ko ya Allah na so sumbayang au, lek 11 rokaat do Tuhanku nia, martamba, oh, bana mai. Betul do? Bana mai, anggo dompak sehat ko sumbayang tong sude na bisa de. Maka ibaen Tuhan, salolot naon na hebatan zikirmu tu au. Harana sehat ko, nga adong masalahmu, ubaen jolo jo masalah, sanga lek marzikir ko tu au. Ternyata lek marzikir ia, martamba mantong cinta ni Allah Ta'ala i. Dompak sehat do ho baya, na ingot ko au. Dung marpanyakit pe ingot ko dope au. An ma sujop roa ni Tuhan. Olo do. Dompak sehat alaklai i dot adaboru i marsiolong-olongan. So uboto olongmi tu au, angkon na urang sehat de au i, ning ayah i. Olo, urang sehat mantong, ulang ko marsak, bope dalan sondia, upature do ho, inda maruba olong ni roangku tu ho, ai na botul-botul cinta ma i. Pangan ma da bo ubatmi, sondia dope langa, mai paubatkon. Ummangan na sajo. Berarti nga na olong roamu i. Jadi sibinoto iba na kuat, angkon na ibaen do ujian i. Olo, na ringgasan ko mangaji, aso, antong adong epengmu. Cubo, sanga payah ma ekonomi i sanga lek ro ho mangaji. Nda ro au mangaji angkang payahan do bo ekonomi i ongkos sannari, nga na tangguh ko. Ongkosmu dope payah, na mabiar ma ho manukarkon epeng 20.000 i ro mangaji. Angkon na adong epengmu so ro ho mangaji kayo ho, sude pe alak bisa dei. Betul do? Ma. Pala ida ho matamu Al-Qur'an i, deges dope matamu. Bahat ko mambaca Qur'an. Biaso dei. Tai pala mamarkacomata muloi ma songon on do ma mambacana. Lek kuat. Anggo kayo ho marsadoka biasa dei. Tai pala madung tarsuada lek marsadoka. Nah, i na biasa do tongan i. Ima na luar biasa i. Jadi Tuhan, ilehen ia jo ujian, mangaligin ko dei sanga lek istiqomah. Ha? Ai do. Jadi pala bahat ibadahmu waktu sehat, dompak urang sehat do ntong ibaen i jolo sanga mampan do. Nah, anggo au, bope urang sehat, na sumbayang tahajud, ai luar biasa ma i. Olo. Pala dompak ibagas man, sumbayang ko di awal waktu. Ke do ntong ko jolo i mangalap boru so binoto sanga jam piga ho sumbayang. Lalat ni rohangku na markobar i. Lalat dei. Au nga penting jau borumu i, au get sumbayang au, i do nomor sada jau ningmu. I do. Olo. Anggo sumbayang bagas mi ho ntong sumbayang duha, biasa dei si kamar mandimu. Ha? Olo, ke do ntong jolo mangalap boru so binoto sanga na sumbayang duha ho. Sanga ra do ho manaluskon jilbabmi. Jadi so binoto ho na kuat, angkon na ro do ujianna. Jadi pala ro ujian i, berbahagialah. Aso harana Tuhanku, berarti get inaikkon ko derajatku. Tahan do au Tuhan i, uji ma. Nah, ima. Jadi pala solat i on ma ubatmu te. Na terakhir, aha ma ubatta? Rupana salah satuna adalah memperbanyak bersugi. Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bissiwak inda kulli shalah. Pala get, anggo nga baen na kaboratan umatki, na wajibkon ma jala i marsugi, laos dalam setiap kali sholat. Jadi mudah-mudahan kajinta on, on da na mangkuat-kuatkon na don tile.